Dum na tapeugét-peugét maulid, tapeugét-peugét dakwah lagée nyoe teungku gohlom terarah udeb, paki meunyoe dakwah hana lé. Paki meunyoe maulud hana lé. Keu lheueh buet Nabi-Nabi Muhammad gadôh dalam nama. Hana soe peugah-peugah nan lé. Meunyoe gadôh maulud dalam kehidupan geutanyoe, gadôh cerita memperingati maulid dalam kehidupan ureuëng Islam, yakinilah 40 tahun yang akan datang, Nabi Muhammad hana soe lé seubut. Nyan meunyoe na trok umu 40 thon keu treuk, meunyoe hana kiamat aju. Lé awak-awak nyang hana sayang keu Islam, peureuté kafé-kafé, macam modern ipeulaku supaya geutanyoe ureuëng Islam beubék tapatéh lé aliran ajaran Nabi Muhammad. Buktinya, mereka selalu berbuat masalah untuk menghancurkan agama Allah dengan segala macam cara. Ipeulalé geutanyoe deungon cara-cara nyang na bak jih. Ipeulalé aneuëk tanyoe deungon bermacam-macam permainan, ipeugét nyoe, ipeugét jih. Nyang tujuan geutanyoe beujiôh deungon Allah, ibantu meunoe, ibantu meudeh. Nyang tujuan awaknyan ineuk peugadôh agama Allah. Ngon péng ipeugadôh agama tanyoe, ngon ekonomi ipeugadôh agama, ngon kehidupan, ngon kemajuan, macam-macam. Tanyoe ureuëng Islam teungku na hak kheun, "Ya Allah, kon kafé mantong na péng, ilôn na cit péng ku ya Allah, hana payah jak bantu keuluwarga lôn lé kafé nyan. Ya Allah, lôn ureuëng Islam, bak lôn na péng. Nyoe pat bacut, lé ureuëng laén na bacut, ci meutiek-tiek péng." Peugah, meunyoe bangkét ekonomi Islam, kafé teungku tanugroe. Nyoe beuneupatéh. Pakon tanyoe ureuëng Islam uroe nyoe ka lagée manok potong. Kita sudah jadi penakut. Geutanyoe uroe nyoe kaya, padahai geutanyoe ureuëng paleng le. Islam masyarakat terbanyak dalam dunia, tapi kita nggak punya kekuatan apa-apa. Kenapa? Dan mereka menganiaya orang Islam, menzalimi orang Islam di mana-mana. Mereka ingin menghancurkan, melenyapkan Islam daripada pandangan dunia. Kenapa mereka berani? Padahai geutanyoe cukup ramé teuh. Mereka telah bisa menghancurkan rasa kepercayaan antar sesama. Tanyoe uroe nyoe payah that tapeucaya keu gob. Keu syara saboh iman teuh han tapeucaya. Peulom keu ureuëng laén. Keu syara ma syara ayah teuh tatem paké, peulom ngon ureuëng laén. Kai kotak-kotak tanyoe. Tanyoe nyoe kai peulaku kafé iteupeue. Ureuëng Islam uroe nyoe ka abéh bangai. Ureuëng Islam ka abéh gasien. Ureuëng Islam han geujeuet lawan jih. Pakon? Diembargo ekonomi. Berarti péng uroe nyoe bak jaroe jih. Hai, lam dompet droen mantong péng. I rumoh droen mantong péng. Bak jaroe droen na meuh. Ci sigoe beupakat. Suet meuh simanyam sapo, tumpok bak simpang peuet. Soe nyang trok kafé lakée bloe, padum yum kah, sigoe ngon bajée nyan yum. Lagée geupeugét lé nek tanyoe jameun geulakée bloe Jepang. Nek tanyoe jameun geulakée bloe kafé. Bék jak jok-jok bantuan keu ureuëng Aceh, hana geupeureulée bantuan kafé deh. Tanyoe na Allah Taala mantong. Meunyoe tanyoe nyang na di sinoe nyoe meureutoh teuh bahkan meuribée na malam nyoe. 1 juta, 1 juta sapo tajok péng, 1 juta kali 1000, malam nyoe na péng 1 miliar. Nyan neujok bak lôn. Nyan neujok bak lôn. 10 boh lé rumoh nyan. 10 boh. Nyoe pat péng bak Abia, hai Abia, nyoe pat péng nyoe pat bak kamoe 1 miliar. Neupeugét that rumoh, watée ka lheueh treuk neupeugah bak kamoe, tajok ramé-ramé. Beudôh ureuëng laén lagée nyan lom. Jai that mantong ureuëng Islam nyang kaya, tapi mereka sudah tidak percaya dengan apa yang ada dalam doktrin agamanya. I kafé uroe nyoe di meuabéh di reuloh tanyoe. Tanyoe han tatem meuabéh. Kon taneuk reuloh jih. Bah tapeugét droe teuh. Meunyoe tameutem-tem 100-100 ribée sapo, 10 ribée sapo. Ubena ureuëng Aceh jok péng 10 ribée, sibuleuen sigoe, 10 ribée takumpolkan péng. Bak soe tajok, tameupeusapat-peusapat lé sabe keudroe-droe teuh. Óh lheueh nyan talantik panitia pengurus. 10 ribée kali 5 juta, meurumpok péng teungku 50 miliar. Meunyoe jok bak BMU, kubloe triplek mandum, habéh triplek, gohlom. Peue kheun tacok triplek, tacok péng 50 miliar, tabloe triplek. Tacok triplek, tajok bak utôh, maté utôh, gohlom habéh triplek. Peue dit péng 50 miliar nyan? Saboh meulasah nyan tatamon péng. Tapi hana soe jok. Pakon? Bak geutanyoe ka iduek kriet. Peunyakét ka iduek. Bahkan tadakwah lom bak ureuëng laén. Lagée geupeugah lé Allah Taala dalam Al-Qur'an. Bak surat Al-Hadid, Ada orang beriman, dia berbicara iman, dia berbicara Islam, tapi dia bakhil. Wa amarahum bil bukhli, dan mereka memerintahkan orang lain untuk bakhil. Lewat caleng, lewat celeng na ureueng mita sumbangan. Takheun lé geutanyoe, tanyoe droe teuh hana tajok. Watèe ineuk sut dompet gob, ineuk jok, bèk kajok, nyang keu ipeungeut tu. Lheueh kriet droe gob-gob tapeukriet lé geutanyoe, peue paléh ureueng. Nyan meudrot, meutaeun. Meunyoe lagèe nyan akai sabe-sabe, euntak ngon maté di tanyoe hanjeuet peubuet. Corona nyoe hai minah-minah. Habéh ma trok aneuk, habéh aneuk trok teuco, trok teuco lahé cot, lheueh cot, na cah, na cah, na cong. Keu lheueh buet tanyoe hana pat dong sabe-sabe. Cara peugadôh bala ngon taubat. Ma nuzilal bala illa bizambin, bala ada karena dosa. Wala rufi'al bala illa bitaubatin, han gadôh bala keucuali deungon tataubat. Dosa nyang paleng brat, dasar dosa brat karena bangai han tatem mita ileumèe agama. Al-jahlu ra'sul khabisah, dasar keujahatan dimulai deungon keubodohan. Di saat geutanyoe ka bodoh, hana taturi keubeunaran. Keubeunaran nyang hana taturi tergantikan deungon keujahatan. Keujahatan itu dimulai di saat kita mencintai dunia sepenuh hati. Soe peugah? Nabi. Peue neukheun lé Nabi? "Hubbud dunya ra'su kulli khati'atin." Mencintai dunia sepenuh hati, di situlah sumber malapetaka akan terjadi bagi orang Islam. Dasar brôk akai geutanyoe teungku kon gara-gara galak keu donya. Geukheun ureueng jameun, asai ka kaya, ka kriet. Asai ka teumbon, ka mariet. Lagèe leumo mak meugam taneuk siga. Nyan haba geupeuantok lé ureueng awai. Asai ka kaya, kriet. Asai ka teumbon, ka mariet. Peue treuk maksud bahasa nyan, sidroe kupiah hana that kudeungoe. Tapi ata nyan ka lheueh jiteubiet dalam bahasa Aceh jameun. Pakon geutanyoe uroe nyoe jiôh deungon nilai-nilai ibadah? Pakon geutanyoe uroe nyoe beurmasalah deungon keuhidupan dalam bumoe Allah? Padahai Allah Taala ka lheueh geupeugah, donya nyoe akan göt, rahmat akan geubri lé Allah. Tapi syarat na, peue syarat? "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ard. Walakin kadzabu biayatina." Meunyoe tanyoe tapatéh lagèe Allah Taala peugah, meunyoe tanyoe tatem ibadat keupada Allah, tapeucaya keu uroe kiamat, kon seukeudar peucaya. Peucaya keu uroe kiamat han sép ngon tapeugah. Kareuna bak uroe kiamat, kon kiamat tok nyang na. Meunyoe tanyoe tapeugah peucaya keu uroe kiamat, hari kiamat itu adalah hari persidangan. Peue treuk lé patéh uroe kiamat? Beutapatéh na sidang Allah, na hisab. Peue treuk hisab? Hisab nyan akan geupeuadé lé Allah seadil-adilnya. Jangan ada kezaliman antar sesama. Nyan geuhisab geukheun. Na mizan, geutimang amal keubaikan dan keujahatan. Meunyoe tanyoe tapatéh na timbangan Allah Taala singoh, bèk lé tatamah desya, tapi tatobat, tatamah pahala. Óh lheueh nyan na tutoe siratal mustaqim. Jak ateueh tutoe neuraka singoh. Taék bak ulèe tutoe beutrok keudéh blah déh dalam syeuruga, nyang peurjalanan ribuan tahun. Bekal apa yang engkau bawa untuk melintasi titian siratal mustaqim? Iyup tapak tanyoe apui ék watèe, geutanyoe talôb dalam terowongan api, kareuna nuraka nyan manyang that apui jih. Lhok meulimpah lhok, apui meulimpah manyang. Tutoe geupeuduek ateueh apui lé Allah Taala. Tanyoe tajak ateueh tutoe, nyang tutoe nyan sigoe ngon nuraka geupeujeuet lé Allah. Dub na tutong ka? Hana lucu, Teungku. Hana lucu, nyoe kon peukara lucu. Watèe tadeungoe bah neuraka, watèe tadeungoe tutongnya azab neuraka, ganasnya azab neuraka, hana rasa takot jitanyong lam até teuh. Hantom takheun pih. Allahumma inna na'udzubika min sakhatika wan nar, min azabin nar. Watèe tadeungoe ureueng peugah-peugah neuraka, han trok lam até teuh, "Ya Allah, bèk neutiek lôn lam neuraka." Tapi na ureueng watèe geudeungoe neuraka nyan biasa mantong. Nyan beutanda hatimu telah mati.